Como maites? Hai pres mantun scop, lo metro jasmin. Se me pausa la question de l'origine de son nom. Como maites? Hai pensat a la flor. Mas all'escasenso del centenario dell'estació sui partit a la descoberta d'aquel perruquet poeta all'origine de son nom. Lo viatge che fagueri me menet aquí, a Agen. Qual és aquel home? Partit de res, que saupet gràcies às poesio, esmure lo rei Louis Philippe, negociar me Napoleon III e recebre un títol honorific del pape Pinot. Que demora d'aquel home que passait tota sa vida a donar, el que parlava tapla dels paures, el que coneguet totes les estilats de la societat sen jamais oblidar sas origines de l'oli occità. Christian Moulier me va guidar dins aquel vilo d'Agen, que lo cor batió a la grat de las poesies de Jean Semi.